Okay, mwenyura and action. Ku izina banyita Bosco, nkaba naje ngaha muri Amerika nk'impunzi. Nanje ku kazina banyita Gasupari, nkaba ndise wa Bosco. Okay, ego twarumvise ko ubuzima bwo mu makambi y'impunzi butari bworoshe, mbega mwoba mwafungura iki? Oya, ubuzima bwo mu nkambi ntibwari bwoye, bwari bworoshe cane. Ikindi naco twafungura byose. Vyose, ushatse kuvuga? Imiceri, inyama, mbese ibintu byose twararya. Ati twarya iki? Ubugari, umusururu, rimwe na rimwe twarafata ubugari tukabukoza umusururu. Biramaramaje, ariko ni ukuri, ni ivy'ukuri kabisa. Hanyuma muri ivyo bifungurwa udondaguye, ni vyahe warya buri munsi canke waronka cane? Umuceri, inyama, amagi n'amafi. Ico twarya cane vyari ibihori, kuko twaraja kubihiga. Rimwe na rimwe nyene umuntu yaratomboza agafata inyoni, hanyuma iyo nyoni nayo akayitwara muhira, hanyuma tukayikoza wa musururu. None kariho abavuga ngo mwararya inyama, vyoba ari byo canke sivyo? Turya inyama z'imbwa canke z'ibihori, kuko n'abaja kuroba, ndakubwiza ukuri, n'abaja kuroba batahana ibikere gusa, kuko nta mafi yari ahari. Urumva n'ivyo bikere barabitwara muhira bakabikoza wa musururu. Hanyuma ubuzi nabwo, abantu bakora ubuzi nyabaki? Urabona hariya mu nkambi twe twaje tuye twari duteye imbere cane. Urabona ko dufise abanjeniyeri b'amazu, b'imodoka, b'amabarabara, aba lawyers, abadogiteri b'imitima, abadogiteri b'ubwonko. Urabona hariho ndetse n'abapolisi bari bahari, kandi na papa yari umupolisi. Ubuzi, sha, ubuzi nta bwari buriho n'ukuri, kuko urabona dufate ufise umwana akaja mu ishure akiga akamara, naho yaba yigiye uburimyi yaba umwarimu. Urumva hanyuma ku batize nabo baja gukorera abatanzaniya bakazomara amezi n'amezi hiyo. Urumva n'uduhera bazanye bakaja kuguramwo wa musururu. None kari watubwiye ngo wewe wari umupolisi? Inde? Jewe? Nta mpunzi yari yemerewe kuba umupolisi. Urumva jewe nakora mu bapakurura ibyo kurya impunzi zihabwa na HCR. None mwapakurura ivyo kurya bimeze gute? Ubushaza canke ubudumbi, ifu na wa musururu nyene ndakubwira. Naho nyene baduha utuntu dukeya tutatumaza n'indwi 2 n'ukuri. Urumva nico gituma twafata umwanya tukaja guhiga vya bihori. Urumva hanyuma ubizanye ukabikoza ka gasururu kasigaye kugira ngo indwi 2 zishike mutapfuye. Urumva. Hama mu kwiyunguruza, abantu nabo biyunguruza gute? Dude, ukubibona aha muri Amerika, na hariya mu nkambi iwacu niko byari bimeze. Urumva rero batwaza imiduga? Of course, man, of course. Na papa yagira yigure. Sha, imodoka ni ukuri, je ndakubwire, nahonyoje ukuguru mu modoka buca nza ngaha muri Amerika. Urumva ntiwumva naho twaja gupakurura iyo misururu, jewe sinaja mu baja mu makamyo, guhagarara mu makamyo. Jewe nari muri barya batora imifuko hasi gusa bayihereza abandi bantu. Sinigeze mpunyoza ukuguru kwanje mu ikamyo n'umunsi n'umwe. Ndazi ko wowe icongereza ushobora kukivuga kandi ugitahura, mbega abavyeyi bawe nabo boba bakimenya? Ya, bakivuga kuri k'abazungu, eh? Urabona kandi papa yagira bo muraperi wa trap. Urabona bajya ba Jay-Z, ba Tupac, ba 50 Cent, bajya ntacyo bazi. Yeah, man. Sha mama we, mbega ico congereza naciga ngo kinyongerereze umusururu muhira canke? Sha, jewe kabisa ndi umuntu wa English, ndi umuntu wa English nukuri. Hama twarumvise ko hapfuye abantu benshi, boba bishwe. N'ingwara canke? Nta ngwara hariya, bicwa na accident z'imodoka. Accident z'imodoka? Ego. Urabona, umusururu ubuze, abantu barapfa, urumva? Ariko kandi baragize iperereza, basanga uwo musururu niwo wadutera malariya, amacinya na mbadakari, urumva? Niwo waduhekura. Ariko urumva, umusururu ubuze twarapfa, umusururu ubonekanye twarapfa. Urumva, umusururu niwo watwica. Ikibazo ca nyuma, wewe waje ngaha muri Amerika gute? Ya man, umbajije ikibazo cyiza cyane rwose. Urabona, jewe kabisa nagiye kuryama ndi muri Afurika, hanyuma nikanguye nikangura ndi ngaha muri Amerika. Ah, hewe, oya, iyo ni inkuru ndende, sinokubwira uko naje, kuko ndazi ndakubwiye bohava bansubizayo. Ariko gusa ico womenya ni uko jewe uno munsi ndi ngaha muri Amerika kandi sinkinwa umusururu. None ko papa wawe yavuze cane ku bijanye n'umusururu, wowe ubivuga kwiki? Umusururu? Umusururu. Ha? Umusururu ni biki? Umusururu, ubuyi, igikoma, umusururu. Oya, ije ntabyo nzi. Okay.